Ndekuti pano tikupita ku gawo lachiwiri. Tamaliza gawo loyamba la lero, koma sitinamalize kufotokozera. Tapita ku United Nations kumene tili, ndiye tikulongosola za nkhope ina yobisika, hidden face of United Nations. Sakumva munthu, ndili pa hidden face of United Nations. Ichi chikundipanga kuti nditembenuze nkhope ya kuseli. Ndikupangira kuti alipo bantu amene kumva chichewachi kumavuta. Zonena zajenza kuti ataibu amenena zinthu zopanda umboni, zosadziwika bwino, musamazimvere. Koma amene mukonde kumvera, mvera ndi bwino. Tipitirize mpingo wa Mulungu. Now, agenda number 1. Timaphunzira kuti ndi pulani yawo yoyamba ndiko kupanga boma latsopano, koma lokhazikika pa mapenyedwe a Satana ndiyerekeza. Ndiye chopenyerera cha Satana choyamba ndi ufulu wa munthu ku dziko lapansi. Kane ndikumveka ngati mpingo wasokonekera ndi ufulu wa munthu, ngati ntchito za Mulungu zukanika kugwirika ndi ufulu wa munthu. Ngakhale maiko, ngati maiko akukhalira pa mkangano osamvana daily, osamvana, ndi ufulu wa munthu. Ndi umene wapangitsa kuti maiko asamamvane kapena kugwirizana zochita. Ndi ufulu wa ndani? Ndi ufulu wa munthu ku dziko lapansi. Now, nkhani yakuti new lives of man sindikufunika kudyedwa nayo, chifukwa iyenera indipase phunziro paloka la new lives of man. Ndiye kuti ndilowetse kutambasula mochedwa kwambiri za new lives of man, nditaya direction ya chimene ndikufuna kunena kuti ulamuliro wa Satana ndiyerekezi uli m'manja mwa Satana. Koma mungodziwa kuti nkhope yobisa ya United Nations agenda zawo ndi zimenezi. Ndinaziziwa bwanji? A Efeso chapter number 6 atipasa gawo lakuti koma ndi achoipa andima uno, ndiye kuti akunena za satanic worshiper ku dziko lapansi, amene amachita zoyipa mu mdima uwu mukuona lero. Kaya tumvana kaya? Tioneni chimene chikuchitika pamenepa. Agenda number 2. Kodi zikumveka na Mulungu? Kodi zikumveka na Mulungu? Akubwera ngati akugawa pa agenda number 2 pa. Akunena kuti agenda number 2 ya nkhope ina ndi kugumula maufumu kapena kuti nations mchingerezi, kwapanga distract kapena kuti the distraction of the national government of the world. Agenda number 2 is to distract Malawi, chifukwa Malawi ndi nation imene ili mbomalo. Ndiyakuti nkhope ya kuseli ya ukuku Malawi udziwe kuti cholinga chake cha United Nations ndi kupanga distract dziko la Malawi. Ndiye chimene anapanga ndija maiko onse anayikamo ma representative a United Nations, amakhala ndi mawu koma amagonera ku maiko amene amathandiza kwambiri dzikolo. Britain, America, Germany, mukapeza kuti tili ndi German embassy, tili ndi Chinese embassy, tili ndi American embassy. Sanamve munthu. Tili ndi British embassy. Pamene ndangotchula mitu follow amenewa ntchito yawo is to distract the entire nation ya dziko, chifukwa ndi amene amakhala ndi say. Akazemba amenewa akalankhula
United Nation yonse imamvera, ndipo Malawi imanjenjemera akangolamphula akazembe follower wa China, wa UN, wa United Nation, kani wa America, ndikudzalankhula wa Britain. Akangoti embassy ya Britain kuti tichoka tikupita kwathu. Kodi president ya masamba amasiya kusamba kai? Kodi amadachoka amasiya ulendo amachitatizo? Akangoti ndichoka dziko lonse kuyambira ku State House kwakauma ku area 44 anthu amakhala pathengenenge mupita ku Capitol Hill. Akangoti British Embassy akuti tichoka yonse, the entire Capitol Hill imakhala ili pathengenenge. Akangoti tichoka the whole Security Council ya dzikolo imakhala ili pathengenenge. Chifukwa alankhula amenewa amachita limodzi ndakazembe a United Nation amene amayika m'mayiko amabisalira kwa amenewa sanamve munthu. Na utamvera chinachitika cha ndi akazembewa automatic mudziwe akazembe onse amene amayikidwa ku dziko ma representative ochokera ku United Nation. Kazi kumveka zimenezi amakhala kuti ali mu Jesuit order. So Jesuit order imapangidwa lead of Ignatius de Loyola is the head of the Jesuit order. Sakumva munthu. Ndekuti pamene mukuona kazembe wa America akulankhula samakhala America yo akulankhula, amakhala kuti ndi UN through ma representative yake aikati amene wawa ma representative a United Nation ndi mamembala mu Jesuit order kuchokera ku Vatican, amachitidwa guard with a Sicilian mafia. Sakumva munthu. So pamenepa mumakhala kuti inu mukuona America koma chilombo chimakhala chikulankhula mawu. Ndekuti pamenepa ndikupasani nsonga yakuti ngati amenewa follower akalankhula ku Malawi, dziko la Malawi limanjenjemera. Ndekuti kunjenjemera kwa dziko la Malawi mawu akulankhulawa samakhala wina koma amakhala kuti muloma akulankhula. Secret Archive yagwirizana ndi United Nations Secret Archive pamodzi akupasani kumtengo wa uisi, akupasaniso kuchitunda chokwezeka. Khani yosausa. Njakunena kuti agenda yawo is to distract the nations. Akugumula bwanji Malawi paeka sole mpingo. Malawi payoka ili ndi mfundo ndi ndondomeko zimene imafuna itapanga lezi kuzichita kuziendesera dziko lawo koma simapitirira kutali chifukwa ili ndi defensive mechanism kulekezera kwa nzeru za Malawi zimakakocheza ku maofesa ukazembe. Mayiko amenewa anachita hodi 99% ya chuma choyendesera mayiko akudziko lapansi. Chifukwa amenewa ndamene akusunga IMF, ndamene akusunga World Bank ili manja mwa United Nation momwemo. Ndiye mwaishi Malawi kuti inene imakagunda silingi ya maganizo aji Malawi pauka. Chifukwa chake Bakemune atabwera kuzanena zauma ukwati akazokauka ananena ndikukagunda silingi. Anakapeza kuti bingu wantalika wayalaganizo lake la Malawi kuti maukwati ogona na amuna ukauka siti wafuna ndidzalira akulu aja kale sandidziwa atapita asakundidziwa koma ndzalira ye inagunda silingi pa alati chite bwani totolani yana totola kuti ya
silingakhale iwowo lero mwachiona chavomerezeka ku dziko lapansi mpaka chinapita ku parliament mpaka dziko mpaka mabishopu mpaka chipembedzo cha chikatolika kuvomereza chifukwa amenewa akuti ntchito yawo ndi kupanga refreshment m'mayiko athuwa mu new world order. Ndi chifukwa chake for this kuchokera 2019 kuzafika 2024 akulu amakampani onse ndi madepartment onse aboma ku dziko lapansi ngakhala amene sali mboma akhala akuyendayenda searching for the change of the world. Amayenda pa change, akapita uku kukakambirana, akupita ku Israeli akakambirana za kusintha kwa dziko, akupita ku Tanzania ndiye mamanijala ndi mamanijalesi, madirector ndi madirectorless ayenda dziko lapansi kukatani for a change kuti achite cha aichose Malawi achite replacement ndondomeko za new world order mpaka president ananena kuti now tivomere we are in a digital world, let's accept the system. Sakumva mutu chifukwa chake ncha kukwanisa agenda number 2 yonena kuti the agenda number 2 is to distract the nation to replace a new world order based on satanic view. Agenda number 2 nkhope ya chiwili ya United Nations ndi kugumula kayendesedwe kama iko athu patoka akuda Malawi tiyendetsedwe anji dziko lathu tizichita chonchi chimanga dziri makumwera kukha apakati mdziri mafodya yekha akumpoto mdziri masoya yekha ndiye pamene patitani tidzipanga chonchi kachitidwe kachi awa amanena kuti ayi ndondomeko mutsatire ife. Ndiye sopano mukapeza kuti dziko lonse la Malawi lalandidwa sili lokha pakayendesedwe ka zinthu akamapanga zinthu akuchita based on United Nations, based on satanic view. Pamene iwowa agenda number 2 ndi kumusasula Malawi kunkhazika wabwinja asinthe pakayendesedwe kaboma kachi Malawi ayike kayendesedwe kaboma ka new world order zimene panopa ndiye zikuchitika. Makompyuta ali paliponse, anyamata matechnician ali paliponse kuika maprogramu kusintha ma advanced level kusintha kali konse kakayendesedwe ka chinthu system chili chonse chikusintha. A system of running of government of Malawi, they are changing fast than you think, than before. Chifukwa chake chani agenda number 2 ya nkhope ya chiwili kuseli kwa nkhope ya United Nations ndi kulitha dziko la Malawi alichose mmene linkayendera aliike pa system ya new world order. Ndi pamene tikupita ku digital money. Khani yosausa anayambira ku Airtel Money kuti sintha anthu wacha kuti kwezera yapo, wacha kuti kwezerapo atiponyapa kutiponyapa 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 mpaka tili mkama mwa digital world takodwa Malawi. Mukakodwa mmanja mwa digital world chipangizo chimene chimakagwira ntchito mu digital world ndi ID. Malawi kacha wakodwera kumeneko tiye pa ulendo ulibeko pita sungadye kapena kugula mpaka utakhala ndi ID. Sulandira makobiri yako mbewu yako sugulisa pansika mpaka utationesa ID ndi chilolezo cha munda umene ukulima. Mafumu muyendere minda yonse muyilembe manambala pasapezeke munthu amene atanene kuti munda ndi wanga ndiye mudzilamula choti achite. United Nations ndi mapulogalamu ena ndi ena pitani ku dziko mukatenge nthaka muzikauza kuti kumwera chimanga chake muzilima cha hybrid mtundu A pakati muzilima mtundu A kolingana ndi nyengoyo muyeze nthaka changing the system of the world kuti ayipange cha ayisinthe ma nations asinthidwe
abwere mu system za New World Order. It's where we are. Ndi pamene tili ana Mulungu. Posintha mayendesedwe a dziko la Malawi kwakhazika mu ndondomeko zakayendesedwe kaboma la tsopano New World Order. Kodi zikumveka ana Mulungu? Pamene patu ndikutanthauza kuti ngekuti Malawi akusamuka mu Malawi akukalowa mu New World Order. Malawi wakale uja sitidzamuonaso. Ndi mmene akutisinthira nkhuku, ndi mmene atisinthira chimanga kuchokera kwa Monsanto. Nkhani yosausa. Nkhani yosausa. Nkhani koma yosausa. Ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu. Tikakhumudwa tikakafika kwathu. Aefeso chapter number 6. Ochita andima uno. Ndiye mmodzi otuluka ku department ya kundima imene imakapereka nawo uphungu ku United Nations pamene ziwanda zikufunira kuti dziko liyende ndi ineyo ex-satanist with a tangible evidence. Nkhani yosausa. Nkhani yosausa. Ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu. Tamverani. Mu 1948 nkhope ya chipembedzo cha Satana inapanga universal declaration ya human rights. Pachochitika chimenechi mfundo yakaganizidwe anayichita race imene adayipasa mutu wakuti new kind of idea, the new kind of worship. Sakumva muntu. Muzikalata zimene zili ku secret archive ya UN chipinda chija chimene chimachedwa kuti thinking room. Muli mfundo nda agenda imene ikulula nkhope ya chiwiri ya kuseli ya ku United Nations. Pa agenda number 2 adakambirana kuti mu 1948 anapanga universal declaration kulengeza kwa dziko lonse lapansi ndi kuchita declare the rights of man. Number 1. Number 2, anagwirizana za new kind of ideas. New kind of ideas. Palibe company imene ikuyendera old kind of ideas. Aliyense akumpasa new kind of ideas. Kulibe mabwana mukwaona kulandira ndalamawa ndi amene akupanga implement ndi kukatitengera zozama zaku thinking room, zaku UN. New kind of ideas. Nje kuli akalonga amene amalandira information from the dark side of the world. Kujannaline mukapereke idea hii. Genius chingoyima pa tunda chilecture chingoyima ku Chansa College chikayamba kufotokoza mwana aliyense kukhala chete nkalasimo ndi kumaganiza kuti is this a human kind oloyani mene akhanga ndi si munthu chikamafotokoza kuti ugenius wake chinthu chisi munthu akufotokoza zozama kwambiri zo beyond umuntu wa muntu akamafotokoza idea imeneyo new kind of idea haliyese ndikugwirizana this is a good idea. The idea is good. Let's make it new kind of ideas. So tikuyenda mukandondomeko ka agenda number 2 ka new kind of ideas. Mukamaona kayendesedwe ka ana mulungu mundimvesesepa. Mukamaona mmene dziko likuyendera hanyamata amene mukugwira ntchito mboma mundimvesesepa. Ndi chifukwa chake with a new kind of idea. Mivando anthu adzakakale mujogemu amakuchosani.
kazi kumveka zimenezi amakuchosani mchipatala cha mumzinda umene ndakulira ine mboma limene ndakulira ine la Lilongwe lili ndi Kamuzu Barracks ndeka Kamuzu Barracks ili mchipatala ndiye nthawi zina anthu ozungulira mapoloti Kamuzu Barracks timapita ku chipatala cha Kamuzu Barracks uzemba ine akamafuna okhaokha koma amatipatsako mpata molekelera kuti tipezeko chithandizo chifukwa adokotala amphamvu ndiye tsiku limenelo ndimapita kuzungulira ku chipatala cha Kamuzu Barracks naona kanyamata kakang'ono kwambiri kali ndi zigwinjiri za nyota pa mtima pake kuyang'ana mmapewa kuyang'ana malamba alikolopete uniform yonse kakuyenda mdala wachikulire kwambiri ali nyota zake zitatu koma zimakolona ndi zigwinjiri alibe ananyululuka ndimadabwa kwambiri kunyululuka mimba iruko mkungungu kamene akukapasa ulemuka ine kukayang'ana nyamata wa 21 years wakachita take over udindo wapamwamba kwambiri kufunsa ndi ndani amene akuti amene ndi konero chakuti konero sizamasewera konero chakuti makonero kukayang'anaka mwana inu kakang'ono kwambiri ndikudziwa kuti uyuyu ngati ali 21 years madalawa musakaike konse amene wandi 60 chakuti 80 akhala ali mbalagisi muno 40 chakuti years akutumikira boma ndi odziwa amenyapo nkhondo amenewa akudziwa mmene dziko limayendera mmene system ya nkhondo imayendera ndakale sandofanane ndi aka koma chifukwa with a new kind of ideas from United Nations tikuyenera kutenga ana amene ali akulandira nthumwi za new kind of ideas zipasidwe mpata kumvesa chisona nyamata ku polisi mmene agwirira ntchito pa Malawi mukafufuze mbiri zawo ena anayamba mkamuzu koma wena wangochokera kumeneko akuti ukadeti pa mtunda angofika lero kweli sate akunyololokelaka mwana with a new kind of ideas akuchita shape the world into new world system of government based on satanic view. Hanyo sausa kodi akuyendesa bwanji boma limene mukapita ku secret archive kuti mukayambe kuona nkhope ina yobisa ya United Nations mukafika pa agenda number 3 amanena za new kind of worship ndiye document imene ya new kind of worship imayenda pamodzi ndi new kind of ideas mukayipeza ku prayer room ku UN komweko imene yomweyo mukayipeza ku secret archive ku Rome ku St. Peter's Square. The same document yokhala ndi mitu iwiri the new kind of idea ndi the new kind of worship mukayipezanso ku United Nations. Now tikafika pamene pa agenda number 3 ya new kind of ideas ndi new kind of worship mpamene pabuka chipwirikiti chakapembezedwe kumachali chikuli gwede UN yakagwedeza through WCC kuti tichite cha satana ipolamula akufuna kulamulira ndi new kind of ideas of running of government based on satanic view na yonso chipembezo kudziko chibwere pa new world worship, new world order. Ndiye nonse mukhale pa one world worship, one world church. Ndiye pamene posopano akubweresera ni new kind of worship. Ndiye mukaona kuti pamene ndondomeko zakayendesedwe kama iko kusinthira ku new world order. Na chonso chipembezo chikuyenera kusintha kapembezedwe ngati chipembezo chanu mukuchiona mmene chilimu chikuyenera kusintha ndithu chifukwa
tili mundondomeko ya new kind of worship influenced by WCC. Nzimene adaona muntu wa standard 3 zoopsa kwambiri lero akuzitambasula bulutu pa dziko la Malawi. Nkhani yosausa koma ufiti ndio mene udakaziphatikiza ndi mabwana adziko. Chipembedzo cha Satana zivanda ndi zimene zidakagwedeza kunjenjemeresa china Bankebuni, kunjenjemeresa china Kofi Annan, njenjenje china Kofi Annan onse njenjemera china Tony Blair, njenjenje hapase nali ndi cholankhula kulamini idea imene akubweresayi based on that part yakundima imene kupezeka pa Efeso chapter number 6 achoipa cha ndima wa nthawi ino ali nichonena mvereni. Bulutu akupezeka kuti lero akukugawira ni deep information from United Nations. Nkhani yosausa tikakhumudwa mpingo tikamakafika kwathu tsiku limenelo. Tikakhumudwa tikamakafika kwathu sachite makani munthu dziko ili lili m'manja moyipayo. Ndipo system zija mwaziona new kind of worship. Sitinapwanye malamulo, sitikuyika kapembedzedwe kena, kachitidwe kakapembedzedwe chipembedzo chikuchitika ngati kale. Atsogoleri ndi akususa akuvomera chifukwa ali mu new kind of worship. Nkhani yosausa, nkhani koma yovuta kwambiri. Now si ndondomeko yokhayi ndikusiyire ndi pamenepa kapena kuti tisunge ngongole pa new kind of ideas ndi new kind of worship, chifukwa ndi ziwiri zimenezi tibwereranso mu chipinda cha secret archive, tidzakalowanso mu thinking room mpaka na mu prayer room ya United Nations. Tima nyumba tosausa kwambiri, tima ofesi tovuta kwambiri timene munthu amatha kukhala membala wa UN ndikumaliza zaka zake zonse 30 ndikulandira zake osalowako. It's the most secret part of the most secret office of United Nations. Ndi prayer room, ndi thinking room, kumene mumakayionera nkhope ina yakundima ya United Nations, kumene amasunga zinsinsi izi zakayendesedwe ka dziko lapansi. Ngati dziko likutenga umembala ku dzikoko nje kuti liyenera kuti lavomera new idea based on satanic view. Ngati munthu akulowa mu WCC chipembezocho kukhala membala wa World Class of Churches nje kuti chavomera new kind of worship based on satanic view. Mchokepo pamene Bwana Mulungu. Hope yosausa ya malo okwezekawa zimene zindiwo umboni okhazikika bwino umene umandipasa chithunzi ndi kundipasa kulimbika mtima kuti ndisabise kuti dongosolo lapansi pano likamayenda likuyenda pamodzi ndi Satana. Chifukwa chake nchani? Yesu pa 22:53 Luka wanena kuti nthawi ino ndi yanu, ndi nthawi ya pansi pano, ndi zimene akuchita mu nthawi iyi imene Yesu wangu yipereka kuti ikubwera nthawi yakuti mundizunze, na neso ikakwana nthawi ananga amene ndithupiranga ndapereka. Apereka kwa ndani? Makosana ake ndi amene ndikukufotokozerani. Tamvera apapa tipeza kuti pali ndondomeko ina imene ndi mbali yayikulu kwambiri ya chipembezo kapena kuti ya boma la United Nations yodalirika kuthandizira kuyika new idea komanso new kind of worship. Dzanja limene amalidalira anyamata amenewa limatchedwa kuti the International Assembly with an governmental organization. Limatchedwa kuti the International Assembly with non-governmental organization. Nibwereze pano. The International Assembly
of non-governmental organization. Ndi dzanja limene likugwira ntchito poika new idea komanso new kind of worship. Ndi mabungwe aja kuthamanga kuzomba mpaka kuchirwa malandi cruiser thamanga choka kutunda kuboma mpaka na ulendo kumusi kwa mumbo kuyenda kudusa mwa mumbo ulendo kulekitira ulendo kwa njala mpaka kukafika kumusi kwa mpeta. Landi cruiser ikukumba makosa kuchiyangana tayala lokalo tayala sesa masevera hanyamata amene ali mmenemo ma headset ataika kumutu mafoni atagwiriza matableti ufulu kumachita kununkhira mtendere hanyamata kugwira ntchito kumabungu amenewo akuyenda akakafika kuchirwa akangota pa matope kwaika mtima kontena matope amulekichirwa kani osausa kodi mufuna matope akulekichirwa chimene mukufuna ndi chani? Nani government organization kupita midzi 3,000 5,000 napiye ongobagwa kumene mafumu mutolera napiye 5,000 mafumu akuti koma 3,000 2,000 mafumu tengani ndi yanu hanyamata kupitisa napiye ankhuku. Nani government organization with a new idea. Ni chilombo yosausa waika mpando kumeneko nkhope ya kuseli with a new ideas. Sakumva munthu njawa amachedwa kuti mana ni government organization. Mpingo wa Mulungu mmene ndafika pa ndime imeneyi mmene ndalankhula 31 minutes palibe munthu andikane koma tichedwe limodzi pamene mabungwe a dziko lapansi akuyendesera ndi kutenga nawo mbali pakayenesedwe kaboma lanu la Malawi lomweli muyambire kwanu kuno musanapite kwina mukaone mukapeza kuti pafupifupi 97% ya zitukuko ndizochitika za dziko it's owned by non-government organization. Boma likuchita pang'ono. Ma civic education based on non-governmental organization. Now, this non-governmental organization ma NGO ameniwa akamapanga zinthu zawo amapanga based on satanic view. That's the point. Apita kayazika yeza likozo tione ngati mulekichirwa muli likozo akayang'ana tapeza zirombo zoyambisa kolera tapanga koma this view is based on satanic view kuti akata kwatenga anthu onse kuti Mulungu akhale satana ndiyerekezi anthu asayang'ane kwa Mulungu. These are the governmental organization. Now iso nkhani iyi ndiyaitali kwambiri chifukwa ndidzafunika ndidzayambe payokha tsiku limenelo ndidzayambira kunyu amati World Vision ndidzayambira ku World Vision ndidzatambasule World Vision tizizatsika mpaka tidzafike papata pamusi penipeni pamenepo ana Mulungu maso muzazindikira kuti ili ndi dzanja la United Nation limene ni nkhope ina ya United Nation based on satanic view. Hani osausa chimene chindi choipa cha kudziko lino lapansi. Hani yovuta kwambiri pakati pa ulendo ku secret archive ya United Nation kuli ka document kena kamene kakubwera mmutumu kanalembedwa kuti akuti anakakhazikisa mu 1972 ndiye ka document kameneka ndi ndondomeko imeneyi amaitcha kuti the Earth Charter. Sono mukapita ku nkhope ya United Nation akakuyikirani koni kuti the Earth Charter kapena kuti the Earth Council and the Green Cross. Imeneyi ndi nthambi imene imapanga lamulo loti munthu
akhale chipangizo mboma lake. Simunamve ndibwereze ku United Nations iku kuseli kwa nkhope ya chimene mumachiona chija chimangooneka ngati chongosungisa mtendere ku dziko lapansi. Ali ndi chindondomeko chimene anakhazikisa agenda number 4 amaitcha kuti Earth Charter kapena kuti Earth Council ndi Green Cross amaitcha kuti Earth Council and the Green Cross. Chisisitu kandi pamenepo maprofesa mumve nawo izi ndamaitcha kuti Earth Charter kapena kuti Earth Council imene amayikira sokataito musimo kakuti the Green Cross. Njakuti munthandi imeneyi sakumva munthu mumakhazikika lamulo kapena kuti mu 1972 anakhazikisa lamulo ku United Nations kuti munthu akhale chipangizo cha boma. Ndi kumene kudachoka lamulo lakuti ngati munthu afuna kuzimangirira nkulephera boma nkukugwira akumange murder, attempted to murder. Umafuna kupha munthu nimafuna kuzimanga ndine twaibu ndiye chingwe yaduka ndaundumuka pasi ndangovulala nulephera kuyenda wantu kuzapeza chingwe chili muno nakomoka chifunda choka patali chingwe chinandipana chimafuna kupulisa kolongo amafuna uzimanga waboma amabwera wa polisi pa muona unyolo ule ndo kuchipatala pabedi unyolo uli myendo nudwala koma wachitetezo alipompo. Ndikangomaliza kuti ndachila kuchokera kumene nimafuna kudziphako boma limandipitisa polisi indipitisa ku koti. Ndikakafika mkoti akapereka mulandu wa kuti munthu uyuyu amafuna kupha munthu twaiba amafuna kupha munthu lamulo likunena kuti munthu timpange kukhala chipangizo cha boma kapena chipangizo cha dziko. Ndiye nimatindilene kuti pandondomeko ngati imeneyi pali kufididwa ndikumene kukuchoka kudyeseredwa ma 150 ongolandira ulere kuchidyetsa chipangizochi kuchichita feed kindergarten kumpanga kindergarten Malawi unkomba phala anyamata kumwera mwalo wa kindergarten kunkomba phala malaya inieniyo kukafola kulandira matochi kwabwera ulandirisa matochi khani yosausa mamasikito kwabwera ulandirisa masikito kwabwera ulandirisa phala panopa ndala wathu kwakutuma njuko kwabwera nyamata aluya amwenye koma ukhala ni matatu augawa ma 5,000 10,000 pabanja 20 akangofika pabanjapo ndiye kuti sate kindergarten khani yosausa. Tikunena njani ndondomeko za New World Order, another face of United Nations. Ndikumpanga munthu kukhala chipangizo cha dziko, chipangizo cha munthu, chipangizo cha dziko lapansi. Asakhale wache wa Mulungu koma akhale wanu inu ya boma. Mupange kuti akasatana kuti iweyo United Nations nkhala pampando ndine devil himself. Ndiye ndikufuna munthu asakhale wa Mulungu akhale waife. Tumani ma NGO akaende iwowa akakhale based on satanic view. So mukamaona za ulere it's a satanic view. Kaonedwe ka satana kasogolo ndi masomphenya satana ndiyerekeze kukupangani inuyo kuti mukhale chipangizo cha dziko ndiye mulandiradi ma 1 million ma account from nowhere unknown funding kungopeza kuti kwa account kuli makobiri unknown khani yosausa.
paulendo wakupita kwathu kumwamba ndikuona kuti nthambo ya kwathu yayandikira. Wayandika ulingayo, wayandikira ulingayo. Mene zinthu zikuyenderamu akuzonyeza wayandika. Mene dziko likusinthiramu akuzonyeza wayandika. Wayandika ulingayo, wayandikira ulingayo. Musakayike makosana, tsiku lina tiwona ntambo Yesu Kristu akubwera chifukwa kayendetsedwe kadongosolo ili la dziko lapansi. Akubwera Yesu kudza kuangula ndi kupyeda, upset down, kuti ufumu wake udze monga kumwamba chomwecho pansi pano. Nkhani yosausa posachedwa akufuna kuyika ulamuliro pa nsonga ya mapiri. Yesaya chapter number 2 verse 2. Pa nsonga ya mapiri ufumu umene suzaperekedwa manja mwa wanthu. Daniel 2:44 ukubwera kuti ukhazikike. Kodi zikamachitika zimenezi mpingo wa Mulungu mukaona masystem amenewa ndi mmene ndikulongosolera pamenepa mukuliona boma la United Nation talo watu kunkhope yachiwiri ya United Nation. Now mukafika pamalo okwezekawa amene amachedwa kuti meditation room kapena kuti thinking room kapena kuti the room of quiet, zimakhala bwa Satana anayamba wakweza anthu pamenepa, ndipo malo amenewa anafika powa dzodza bwinobwino mu 1952. Tamverani mpingo wa Mulungu, mukangolowa nkati mwa guwa mwa malo amenewa mumakapeza guwa lili ndi mipando 12 imene inazungulira. Tsopano ndalowa mu thinking room, mwina kunga ndichere sadanene nkhani imeneyi. Mukakalowa kwa amene adalowa mupite mukapeza kuti kuli guwa ndikunena nkati mwa United Nations. Ngati ndondomeko zawo ndizongokambirana za mmene dziko liyendere, nanga guwali laya lili pamwambali amadilita kuli guwa kukachipinda kameneko. Kachipinda kake kati akaka kamachedwa kuti meditation room kapena kuti thinking room kapena kuti the room of quiet. Sakunamatu makala zi uliweka sula mkula magonongona uli chete mene mukuganiza kwambiri. Ungoona kuti pamene 15-20 minutes ukamaendera mu 30 minutes uli chete, all of silent yakulumu imene quiet room. Unangoona kuti the demons appear kuzapereka information. Pita nayoni ku national chakuti bureau, pita nayoni CIA intelligent investigation chakuti pita kumene. Nkhani yosausa zimene zikuchitika ku ufumu wa United. It's a quiet room. Ndiyo mukalowamo ma demons amachita appear. Kasi muchiona koma atmosphere ya mulumumu ima kuuza thupi lako limamva kuti mwabwera china chake mmenemu. Mwafunse pakuti adapita amene akadachipa kuti mufunse bwino akanayina kukhala Kofi Annan nkuda nzano amalawi mukanakafunsa akanakakufotokozerani za pamenepa. Musangoona chinyumba jeunga kumwaimwati yeunga. Nkhani yosausa Satana ali kumwambako kaya ndiyakuti mkalumu mmenemu kapena ineyo ndikuti mkalumu mmenemu muli guwa limene anayika mipando 12. Tsopano muyambe kuona chinyengo. Akudziwa pa chapter number 12 akuti anamuona msungwana adayima anali ndi nduwira zisanu ndi zingati ziwiri. Nthawi imene amagwatu ndi mpando uja
anaona kale kuti kuli mkazi ali ndi nduwira zingati zisanu ndi ziwiri. Ndiye njala inali yoti akaike mpando kunduwira zisanu ndi ziwiri, kuyimira mafuko 12 a Israeli, kuyimira so 12 apostles. Ndiye the same structure, the same image imene adaiona kuti kunduwira izo chapter number 12 cha chivumbuluso, kunduwira 12 izo ndikaike mpando the same pomanga United Nation pamwambapo pali quiet room kapena kuti thinking room kaya guessing room, pamene popo mukapeza guwa limenelo anaika mipando 12 umodzi paoka ndinaugwira. Kani yosausa amene anapanga design anali 33 degrees Carlos Massastein. Carlos Massastein ndi amene anapanga design kalumuka ameneka 33 degrees. Nyamata amene amati mukamamuyenda naye at the same time amaoneka ngati akubwera kuno, at the same time amakhala ngati akupita uzo. Carlos Massastein amatha kumasinthana awiri akumabwera, mmodzi akubwera kumene mukupita inu, Carlos Massastein akupita so kumene mukupita inu. Kani yosausa mukamayenda naye mudzimuona akubwera kwa inuyi mpaka musemphana naye mucheuka kumbuyo muona Carlos Massastein, mukayang'ana kusogolo mupeza Carlos Massastein. Ufiti waje uti munena inu anyamata matamba ndi muloza mwana waje mwali uloza ndani na mwilozani umuloza ndani amene uti umulozi kulacha madachi na Carlos Massastein akuti wakumana nawo nkhope inayi kupita uko nkhope inayi kubwera kuno. Ndamene anapanga design chipinda chimenechi sakumva munthu. Ndiye chili ndi mipando 12. Ndiye amanena kuti mipando 12 iyi guwali paloka analipanga design ngati mpando the same ndendende mpando umene amauganizira kuti ndi umenewo umene akufuna kuwika panduwira 7 pa mitu 7 panduwira 12 za mkazi uja adayimirira ali mpakati, amene mkazi chirombo chinali kufuna kulikwira kuti mwanayo akabadwa, kapena nene kuti mkazi wa mimba wapa chaputala 12 cha chivumbuluso wokhala ni nduwira 12 nduwira zija anakaziyikira mipando mchipinda cha ku United Nation. So pano ndiye kuti mwayamba kuona kuti nkhope ya chinyumbachi ikuti pasa nkhope yosiyana ndi mene timayiganizira kuti ndikungoteteza nkhondo ku dziko lapansi. It's beyond Security Council. So koma mukayang'ana mumaseko mumipando imeneyi anachita chojambula pakatikati palumupa, koma seko yosiriza ndi ya black ngati asintha ndi lero. Koma amanena kuti seko ya black imeneyi ikuyimira diso, and if you are there akuwuzani kuti big brother is watching you. Sakumva munthu. Pakatipo mmene imabwera programu ya big brother ndikumamumva kuti big brother is watching you, ndi nzeru zimene zija za masesito anuka amene amene ndi makirinala amene amapukuta chipinda chimenechi munyengo yathu, amapukuta kirinala anali mesesuta anuka ndamene amakirina kachipinda kamene kochedwa quiet room. Ndi the same zimene amaziona akamapukuta akangolowa mumayenera kumveka kuchita represent diso limene analiyika museko ya black nkachipindamo, the whole room imamveka mawu big brother is watching you. Mind you, be careful ana mulungu. Musalione kuti dziko likuyenda mmene inuyo mumaganizira.
musalione kuti dziko likuyenda mmene inu mumaganizira. Ni nkhani yosausa kwambiri, ni nkhani yosausa kwambiri. Ndipo akunena kuti diso limene limpingo wa Mulungu ndi limene lero tikumaliona pano likutchedwa kuti the whole sin eye, diso la ponse ponse. Lero United Nation ikuyang'anira pena pali ponse pa dziko lonse lapansi, ikokosa maiko, diso la Satana la ponse ponse. Sakumveka zimenezi. Nkhani yovuta kwambiri mpingo wa Mulungu. Ndichititsa mantha ndikamaona zozama kwambiri, zozama na Mulungu zimene zikuchitika ku dziko lapansi, zakuti inu muzidziwe. Sindikudziwa ngati chinthuchi ndikuchiyika pa dimu kuti mukhoza kukwanira, kapena ndinene kuti mfundo zina ndikuziyika pa dimu kuti niyo muchite understand, koma kuti ndituluse full light yakafotokozedwe kaumboni umenewu zithobwa m'maso palibe amene ati amve ngakhale mmodzi, koma ndikuyesesa kuyika pa dimu. Ingozikonzekeretsani kuti tipitilire kuona zinsinsi za zimenezi. Nkhani yosausa kwambiri. Now, simunganene za United Nation, simunganene za United Nation, simunganene za United Nation osachulapo za Roman Catholic, kapena osachulapo za upapa. Nditero kukonza kwake. Simunganene za United Nation osanenapo za papacy, kapena za secret archive ya ku Vatican. Simunganene osanenapo za Muloma. Sizingatheke.